actually. Lhig dooin prowal, lhig dooin screeu. Shen eh. Okay. Mie dy liooar. So, shoh, vel shiu ooilley fakin shoh? Ta. Ta. Yeah. So, shoh just mychione yn turrys dys Nerin. So, hie shin dys Ennis ayns Clare, t'ou toiggal. As ren shin goll toshiaght ec y Vunscoill. But shoh er Google Maps, as t'eh symoil, v'eh jeant bleeantyn er dy henney, 'cause my t'ou jeeaghyn sheese yn raad, ta shen, shen yn thie ta Culture Vannin ayn nish. But shen bleeantyn er dy henney. Okay. So hie shin dys, well, hoshiaght, hie shin dys Roonysvaie, son geddyn yn etlan dy goll dys Divlyn hoshiaght. As ta shoh, shoh ooilley ny paitçhyn, vel shiu fakin adsyn? Ny paitçhyn, mee hene, Mainshter Gawne, Nicola, as ta shen Benainshter Kissack. As va 10 paitçhyn ooilley cooidjagh voish blein 5 as 6 hie. Okay. So ren shin meeiteil ec yn phurt-aer, as ny lurg shen ren shin getlagh dys Divlyn, as hooar shin barroose dys Ennis. Shen Orry as EVG, just, ren shin scuirr at motorway service station. But lurg shen, hie shin voish Divlyn ooilley yn raad, as v'eh turrys liauyr ayn, shegin dou gra, dys Ennis. Okay. As ta shen, ta mee just jeeaghyn goll seose beggan, man, goll magh, shen yn, oh dear, c'raad t'eh goll? So ren shin gimman lesh towards Galway, as eisht ren shin goaill yn M18 ooilley yn raad voish Galway. Cha ren shin goll dys Galway, but er yn raad dys Ennis. Okay. As ta, shoh Ennis ayns shoh, as t'eh boayl feer jesh, t'eh er yn awin, but, you know, feer jesh, shegin dou gra. As ren shin tannaghtyn ec boayl enmyssit the Rowan Tree Hostel. As shen kuse dy phaitçhyn ayns shoh. T'eh er yn awin, so ta awin goll trooid Ennis, enmyssit the Awin Fergus. V'eh bit beg aitt, because yn guilley shoh, t'eh enmyssit Fergus. So, va shin, yeah, shen yn Awin Fergus. Oh, gow my leshtal. Shen eh. So t'eh yn awin goll fo yn droghad ayns shoh, as shen, as va shin tannaghtyn ayns yn Rowan Tree Hostel. Lhig dooin just jeeaghyn. Cre'n fa t'eh enmyssit Ennis? T'eh çheet voish yn fockle Innis, like, ayns, ta shen Innis çheet er ellan. Gollrish Purt ny h-Inshey, the Port of the Islands. So t'eh bit beg gollrish, my t'ou jeeaghyn er caslys çheerey, ta shen dy ghra map. T'eh jeeaghyn dy vel Ennis, jeeaghyn bit beg gollrish ellan ny Innis, er y fa dy vel ooilley yn ushtey goll mygeayrt, t'ou toiggal. As ta shen yn hostel Rowan Tree. T'eh feer vie, agh t'eh symoil, 'cause cha nel boayl erbee gollrish shoh ayns Mannin, so t'eh bit beg, you know, cha nel hostel cho mooar as cho yindyssagh ayns Mannin. So yn chied red ren shin, as shen hie shin mygeayrt Ennis, so, turrys. Okay. Çheet back to shen. So, shoh yn straidyn, you know, cha nel ad feer vie. T'eh feer vie, Ennis. Ta mee jarrood quoid dy leih how many people ta cummal ayns shen. But s'cummey, ta shen toor, as ec mullagh yn toor, ta shen Daniel O'Connell. So ta shen monument to Daniel O'Connell. Dooinney ren caggey son sorçh dy, you know, sleih Catoleagh, Catholic, geddyn yn vote. As v'eh, er lhiam's, v'eh MP son, well, cha nel MP, but v'eh campaignal son shen. As ren shin goll mygeayrt er turrys feer vie. As ta shen ec y jerrey, ooilley paitçhyn reeshtagh. Er lhiam's dy row ad maynrey, ren ad gynsagh ram, er lhiam's. Cha nel mee cooinaghtyn red erbee, but v'eh mie dy liooar. Yeah, so t'eh braew. As yn red, shen yn Clare Museum, as va shen mie dy liooar, ram stoo mychione eash ny claghyn, ta shen dy ghra the Stone Age. As va shen braew. Shen er yn chied laa, the first day, t'ou toiggal, hie shin dys shen. As v'eh braew yindyssagh. As yn nah laa, ren shin goll, ren shin meeiteil rish paitçhyn voish y Vunscoill ayns Ennis, as ren shin goll er turrys dys yn Michael Cusack Centre. Nish Michael Cusack, eshyn, well, shen yn thie v'eh ruggit as cummal ayn. Eshyn yn dooinney ren cur er bun yn Gaelic Athletic Association. V'eh ruggit ayns 1847, ayns balley beg enmyssit Carron. As t'ad gra dy row yn Yernish echey just yindyssagh erskyn towse. But eshyn yn dooinney ren cur er bun stoo gollrish Gaelic football as hurling as y lheid. So t'eh, as shen yn ynnyd, Ynnyd Michael Cusack. As t'eh ayns boayl enmyssit The Burren, as ta shen sorçh dy çheu-mooie Ennis, just boayl jeeaghyn beggan fadaneagh, you know, isolated and lost, but t'eh aalin erskyn towse. Lurg shen, hie shin ayns y varroose dys Poulnabrone Dolmen. As ta shen feer symoil, actually, foddee oo fakin ayn shoh. Lhig dooin prowal jeeaghyn ny sniessey. Sorçh dy Neolithic, shen eh, lhig dooin goll mygeayrt. Well, row eh dy lhie ayns shen. But jeeagh er yn sorçh dy yn çheer. Shen yn çheer, ta ram sorçh dy limestone ayn ayns yn Burren. As v'eh symoil er y fa dy row mee loayrt rish Dónal, yn ard-ynseyder, head teacher y Vunscoill ayns shen, as v'eh gra dy row eh feer doillee son sleih ny laghyn shoh, you know, gobbraghey er y thalloo. Yeah, cha nel monney argid oc. T'eh feer, feer doillee. As beggan fadaneagh, isolated. But ta shen yn dolmen ayns shoh, as t'eh feer, feer impressive, shegin dou gra. Oh, guillyn, paitçhyn reesht. As t'eh ayns ram shenn skeealyn 'syn Erin, yn dolmen shoh, as t'ou fakin eh ayns ram sorçh dy, you know, jallooyn jeh Nerin as y lheid. But yn çheer, wow, as t'eh goll er, as er, as er. As ayns y Gorta Mór, ta shen dy ghra yn famine, ren ram sleih just, well, geddyn baase or just faagail, you know, 'cause v'eh doillee, er lhiam's dy row eh doillee agglagh cummal ayns shen. But lurg shen hie shin dys the Ailltyn Moher or the Cliffs of Moher. As ta shen, gyn dooyt erbee, symoil. Lhig dooin goll ny sniessey. Shen abyl. Ny sniessey, ta shen nearer, nagh vel? Okay. As goll mygeayrt. T'eh sorçh dy, shen eh. Yeah, oh no, t'eh aalin. As feer ughtagh, ughtagh, shen yn fockle son steep, t'eh, ooh, wow, t'eh feer, feer impressive. So hie shin dys yn ynnyd ayns shen. Mie dy liooar, vel fakin, mie dy liooar, yeah. As shen t'ou, as, oh yeah. So va shen feer impressive. T'eh faggys, cha nel mee shickyr c'raad, but t'ou abyl dy akin yn the Aran Isles, just cooyl yn yn tour shoh er y çheu elley, ayns y keayn ta ny Ellanyn Arann ayn. By vie lhiam goll traa ennagh, but shen feer vie. As c'raad hie shin ny lurg shen? So shen, so, but va shin, shen er yn nah laa, so er yn nah laa ren shin yn turrys dys y Michael Cusack Centre, Cliffs of Moher. As er yn trass laa, hie shin dys yn Gaelscoil Mhichíl Cíosóg. As ta shen Michael Cusack, agh ayns Yernish. So, lhig dooin feddyn yn scoill, my ta mee abyl. No, turn on nish. I'll go on shen. Okay. Okay. Oh, nel mee shickyr c'raad ta shin, no, c'raad t'eh goll. Ah, shen eh, shen yn scoill. So, shen y vunscoill. Ta 400 dy phaitçhyn goll, you know, 400. So t'eh mooar erskyn towse. As ta ny paitçhyn goll eddyr, as ta sorçh dy possan cloie roish, you know, playgroups, as so ta paitçhyn goll eddyr ny eashanyn, the ages 4 dys likely 11, 12, 13. But 400 ooilley cooidjagh, as ta shen impressive. Ta shoh daa phaitçhey, Fergus as Orry, jeeaghyn er Gaelic football, Cameron. As ta shen just kuse dy jalloo ny jees. Ah, as, so ren ny paitçhyn cloie beggan, shen y monney aght, cammag, cloie cammag. Zach Cammag. As v'eh just braew yindyssagh. V'eh feer, er lhiam's dy row eh feer vie son ny paitçhyn just meeiteil rish paitçhyn elley va loayrt, you know, Yernish, as clashtyn paitçhyn elley loayrt Yernish. Shen feer vie lhiam's. Okay. So ren shin ceau laa ec y scoill, as er yn chiarroo laa er lhiam's hie shin dys Bunratty Castle as Folk Park. Shen coo, Irish Wolfhound ayns shoh. Now, nish t'eh bit beg, gra yn irrinys, t'eh bit beg gollrish Creneash, agh ny smoo. Yn fakin. Shin abyl dy fakin red erbee. T'eh goll sheese yn raad shoh, ta thammagyn, bushes er dagh çheu. Cha nel mee shickyr c'raad ta shin goll. Goll yn raad shoh, yn raad shoh, cha s'aym. Ah, shen eh. So, ta ram thieyn ayn, myr va Nerin ymmodee bleeantyn er dy henney. You know, so, well, you know, shenn shappyn. Cha nel peiagh erbee cummal ayns shoh, t'ou toiggal. Aha. T'eh gollrish thie tashtee. Aha. So it's the folk park. Bit beg gollrish, oh, Beamish, vel shen yn boayl ayns Sostyn? As ta ram thieyn toot ayn neesht, toot, so it's the thatched cottages. But v'eh mie dy liooar, ren shin goaill soylley jeh, yeah, v'eh braew, er lhiam's. Oh, c'raad ta shoh goll? Cha nel mee shickyr. Goll jeeragh er y raad shoh. Ah, ta shen bit beg too thatched, yerrey. Ta ram thieyn toot ayn gollrish shen. So, va shen mie. As ny lurg shen er yn chiarroo laa, as yn oie shen, that night, va sorçh dy kiaull ayn. So, va shin ayn, va ny paitçhyn daunsin as jannoo kiaull. As va shen feer vie, er lhiam's, va ny paitçhyn goaill soylley jeh shen. As eisht, ren shin tannaghtyn queig laa. So, Moghrey Jedoonee, Moghrey, gow my leshtal, Moghrey Jeheiney daag shin. As va shen yn dooinney shoh, Dónall, pree-valley, ard-ynsee, gow my leshtal, ard-ynsee yn scoill. As ta shen Donald Faasaag, so va daa Chonall, two Donalds, eshyn yn ard-ynsee nish, eshyn yn ard-ynsee bleeantyn er dy henney, Donald lesh faasaag, Donald gyn faasaag. As ta shen ny paitçhyn just roish my row ad ooilley goll. Ren shin yn feeshan video. Sure. So, myr dooyrt mee, shen ny paitçhyn ec Roonysvaie ayns Nerin. Ren shin jeeaghyn son ram Yernish, just son toiggal beggan, you know, v'eh feeu jannoo. Ec y motorway service station. Shen ec, check, oh, geearree shen. Shen ec yn hostel, Benainshter Kissack, ooilley ny paitçhyn. Paitçhyn ny guillyn. Myr dooyrt mee, yn Awin Fergus. Cha jean mayd jeeaghyn er ooilley, but nee'm cur link dhyt. Oh, shen eh. V'eh feer vie, 'cause er yn chied laa, hie shin magh son Pizza Express. Shen feer tradishoonagh, very traditional, er-lhiam's, goll magh son red nagh vel. As just red elley nee'm jeeaghyn dhyt. Ayns yn feddyn shoh. Ah, jeeagh er shoh. Shen ayns ny school books, lioaryn scoill, t'ad loayrt mychione çhengaghyn anchasley, different languages, gollrish Yernish, Gaelg. So va bit beg Gaelg ayns ny lioaryn oc, so va shen feer vie. Shen ny paitçhyn jannoo beggan obbyr, cha nel mee shickyr c'red v'ad jannoo, but shen mayd jeu soilshaghey magh c'raad va Ellan Vannin, so va shen mie. As shen eh. So va shen yn, nish. So va shen, just scuirr shen.